Kali ini kita akan bike check trek Emonda SL punya Mas Kosa. Mungkin dari atas saja ini, dari grup set ini pakai Ultegra R8000 sebenarnya. Ini dropper ini pakai zip tapi nggak tahu serinya. Ini juga stemnya zip service course SL. Entah ini karbon apa enggak ya, sepertinya ringan. Headset FSA, brake set juga pakai Ultegra. Untuk set ini pakai Fulcrum Zero Night. Fulcrum Zero Night ini mungkin sepertinya basalt ini. Pakai ban Continental Grand Prix 5000. Lanjut ke sadel. Sadelnya pakai EC90 Spide. Ini masih bawaannya, seat post, lampu apa ini ya, yang auto lah seperti punya Arif, entah Rock Bros atau Meroka, banyak ya. Ini size 52, sudah UCI juga pasti sih, trek kok. Ini Ultegra 5236 FD, juga pakai Ultegra komplit, set Ultegra. Oh iya, ini pedal look Cleo klasik. Ini pak bottle cage-nya Bontrager, sprocket 1132, RD masih standar, rantai juga masih standar. Kita coba timbang. Beratnya 7155 gram. Mantap. 7550. Kita cek hubnya, free hubnya. Berapa basic tapi launcher keramik sepertinya ini. Fulcrum Zero Night, mantap. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with.